lakah thu na vaihawm uh teh, minam dang khat pen a vaihawmte mang in ah, ei mi khat le khat in a vaihawmte kimang lo cin om peuhmah kei un. Tuni a kipan in ah Pasian hong sehsak Zomi makaite thupi tuat ta un. Pasian in koih kei leh amau tua mun ah om lo ding hi. Neh duhte na hawmthawhna om mante mi kuamah kicing kei. Mi ngaihna le a kicing khat bek om kei maw. Abraham zong kicing kei, David zong kicing kei, Solomon zong kicing kei, Paul zong kicing kei. Mawhnei lakah mawhnei penpa hi ci. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni a kipan makai khat, kipawlna khat peuh buai zong Zomi lakah Pasian in hong koih a om khin ahih leh ka makai hi ci-in sang thei unla, a thu mang unla, zahtakin pi bawl un. Ei mi ahih nak leh thupi tuat ding hiam maw? Tun ei mi pen ei mi le ei mi kithupi tuat lo lai zang kha, minam dang khat ahih leh thupi sa cih bang peuh a nei. Ka neu lai-in bang hang hiam Falam pen i miuh dawi hi in ah, Zogam ah ka neu lai pen hi. Tun lai khawng miuh ne a lai a kimuanna tuamtuam khawng om in ah, Falamte pen thupi sa pian dih zen hi nge. Tua Falam pai ding mah un mahmah in ah, 70, kum 69 kum a tan sagih a Lui Jun Pi dia ka pia Falam pai in ah, a zei bang uh thupi khol lo pen ah, amau zei nei cin thupi san va en kei deuh kei, bangmah pi zoi kei ve. Tua ciang a Falamte Tedim khawng pai in ah kimawl ding khawng tua sagi lu poi cih khawng a tuamtuam kibawl le nidang miuh ne a lai. Falam nungak ta khawng a hoih mahmah mu tuan mawk ei Tedimte sang. A hoih zaw lo tuan hi loin kei lungsim puakna hi lel ai. Tua hi in ah minam dang thupi sakna cih khat tawh kinei thei mawk in tua ding hi lo. Ka cih ciang amau ne zaw zong hi tuan lo. Ahi zong ei zong neu zaw lo. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, ei mi pen minam dangte sangin ah thupi tuat zaw ta ding hi hang cih tua i phawk dingin ah deih ing. Pasian lim le mel sun ahih manin ah hong nawhsuk zezet pian ning in ah, Pasian lim le mel sun hi teh Pasian i sut nading a ka deih thu nga tom thei teng gen ding. Nambat khatna, Pasian itna Pasian hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah ei le ei ki-it in itna khahkhia ding hi hang. Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah Johan a lian 13, a neu 35 bang na ci hiam cih leh, note khat le khat na ki-it uh leh ka nungzuite na hih lam uh mite in hong thei ding hi ci. Note in hun na zat uh leh, la na sak uh leh, gospel na pai uh leh ci lo. Khat le khat na ki-it uh leh Pasian nung, tun Pasian te, Pasian tate hi hang ci khin hi hang Zomite. Pasian tate i hih leh i sep ding bang, khat le khat ki-it ding. Ki-itna thu nih om. Nambat khatna ah mawh kimaisak ding. Mawh kimaisak ding hi hang. Topa Jesu in Mate lian 18 ah mawh maisakna thu khat na gen hi. Mi khat in ah talent 10,000 ba in ah a pu kiangah thum le pu in maisak. Ahi zong tua kimaisak pa tungah mi khat in ah denari 100 bekbek ba in ah tua pen aman maisak lo in ah tua pa pen satbuap in thong sungah khum ci a gawlmek ci lai. Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah talent 10,000 i cih pen nisimin sum thalawh ngekngek leng kum awn nga bang, nipi ni zong tawn lo, kum awn nga bang i thalawh ciangah kingah pan ding hi ci ve tawn le talent 10,000. Denari 100 i cih pen kha thum a, tua in ah ei le ei kikal a i kileiba pen kha thum tawh loh zaw ding. Pasian tungah i leiba pen kum awn nga nasep tawh loh zawh loh lai ding. Pasian in ei a tua hong maisak, en bang hang kha thum maisak lo ding. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni a kipanin ah mi kuamah mawh maisak loh peuhmah na neih loh ding, tua pen lungsim siangtho in ei a ding nuam hi. Muhdah le huat zong nei dah un. Mi pawlkhat ten hua pa bel ka muhdah, hua nu bel a paidan ngaingai zong muhdah hi. Ci pong mawk e. Ka muhdah nam hi. Muhdah khawng a nam a beh khawng a koih. Kuamah muhdah a nawn lo ding maw. Mawh kimaisak ding. Nang a hi zen zong nang muhdah khuan zong nei kei ve tawh, Pasian a hi ve mah maw. Tua ciangin ah mi muhdah kei leng ei i lungsim nuam e. Khat veivei en mi muhdah lo mahmah in ei i lungsim na heh kei in i muhdahte na thei kha bek lo. Ei kisum hi lel lai ve. Pasian hehpihna tawh tuni no mai le Pasian mah ka gen mah. Leitung mi kuaman zong pakta kimkhol kei inteh. Kuaman zong hong panpih kimkhol kei inteh. Ahi zong kei lam pang pan mi ka muhdah ka cih ding ka neih loh pen Pasian tungah ka lungdam hi. Mawhna ka maisak zawh loh cih bang mi nei lo. Tua lungsim tawh nungta leh ei a ding nuam lua hi mai. Mi khempeuh tawh kithutuak peuhmah keng, ka ngaihsut zia a tuam, midangte ngaihsut zia zong a tuam hi. Zong thu zong kinial thei mah ding, thu zong kikum thei mah. Ahi hang mudah ngiat lo. Tua thu a kithutuak lo hi vekin ah mundangte it veve, mundangte pangkhawm veve, kibatnate pangkhawm veve. Tua hi ci-in ah i pawl hi na deih ing. Topa Jesu in bang na ci a, na galte na it un. Ki-it pah ding hi hang ei Zomite maw. Ki-it ding hi hang. Ei tunga hong mawh om leh mawhmaisakna pia ding hi hang. Tua ciang mawhmaisakna a nihna bang hiam cih leh piakkhiatna hi. Love is forgiving and giving. Itna i cih pen mawhmaisakna le piakkhiatna hi. Lai Siangtho mahmah in ah, ka sanggampa it ing, it ing ci-in ah, khuadampi khat puan na piak kei leh tua itna bang hiam ci-in ah, John masa lian 3 neu 16 pan simsuk leng om hi. Pasian in leitung mite hong it ing ci-in ah, a tapa hong pia kei leh a itna bang nei lo. Pasian in leitung mite hong it lua mahmah in ah, a tapa khat bek hong pia hi ci. Itna pen piakkhiatna hi. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni in ah Zomite in ah midang khat peuhpeuh tungah Pasian a ding ahi zongin ah cimawh tavai hi sang a niam zaw, hua tengah bahsat ding nei pak lo, nitak an lei nang nei pak lo khat peuhpeuh nang na neih leh piakkhiatna kipan ding hi hang. Itna pen piakkhiatna hi. A nihna ah, hih pen zong gen mun pian i ngei mi lakah ahi zong lah a kizui lo pen khat in mun. Tua in bang hiam cih leh kipumkhatna. Kipumkhatna pen Pasian zia hi. Johan lian 17 a neu 21, 22 te ah Topa Jesu in thu na ngen ngeungeu in, Topa aw, Pa aw, nang le kei pumkhat hih bangin amaute zong pumkhat a suah nading thu kong ngen hi. Sanggam u le naute, ei mite pen kipumkhat nading haksa a sa mahmah minam hi citciat hi hang hi. Dahhuai mahmah hi. Kipumkhatna i neih mateng mualsuak lo kha ding hi hang, tua pen i phawk ding na ding. Kipumkhatna ah tha om hi. Thuhilhsia lian 4 a neu 9 pan 12 nan lel ci. Mi nih hi leh, mi nih lumkhawm leh khua lum. Mi nih omkhawm leh khat a puk teh khat in ah domto thei, kaito thei. Tua ciang ah khau zang thum kihualkhawm pen kisutat zo lo hi. Kipumkhatna ah tha om. Tuni in ah KL ah Malaysia ei Zomite tam mahmah. Ei sangah tawmzaw minam pawlkhat zong. Ahi zong ei pen kikhenna dan tawmtawm hau pian in ah, tua minam ei sangah tawmzawte sang to in ah i tha a hat loh zawkna mun om tuak ei. Bang hang? Kihualkhawm lo, kithutuak. Tuni in ah kithutuahna nakpi takah i bulphuh ding in ah deih ing. Saint Augustine kici biakna makaipa in bang na ci hiam cih leh, in essentials, unity. In non-essentials, liberty. In all things, charity. A khiatna bang hiam cih leh, a thupi mahmah te pen lo kithutuak ding. A thupi luat kei leh bel suahtakna kipia ding. Tua ciang na khempeuh itna tawh sem ding. Sanggam u le naute, Zo minam mi cih khawng, Khuado cih khawng, ei Zomi ta dinga niteng lakah thupi pen hi. Tua ahih manin ah Zomi Nam Ni bawl cih khawng, Khuado Pawi bawl cih khawng, essential a thupite hi. Tua ahih manin ah tua munah Zomi bup i kithutuah ding thupi hi ei. Kipawlna tuamtuam Zomi lakah hau kha ni. Zong hoih lel ci ni. Ahi zongin a thupi mahmah pankhop dingte ah i pankhop siam ding. Ei a neuno khat ah i kithutuah loh teh tua a dang teng khempeuh zong kithutuah sawm lo pongmawk. Tua peuhmah i phiat ding thupi ding hi. Zomite kithutuak ta ding hi a. Kithutuak ding cih ciang a ning a tawng a kibang kim ding cihna hi lo. Unity is not uniformity maw. Uniform silh a kibang lenlan kei cih hi lo ahi. A ning a tawng a tuamtuam, i ngaihsut zia zong tuamtuam om mah inteh. Ahi zong a thupite ah pangkhawm ding. Tua pen hong thupi ding hi. Tua ciangin ah kithutuah theih nadingin ah nambat khatna ah adjustment maw, kisan kawikawi theihna. Kawlte pau le a pi a yu neih theihna thupi hi. Nupa nangawn maw, kimang kawikawi loin kei a bek ci lehang kum khat kiteng zo ding mi tawm mahmah ding. I zite thu zong i man om, hun om, i pasalte thu zong i man hun om, hi sa ta kei leng i man hun zong om. Tua ciang bekah kipawlkhop theihna, nupa innkuan suah theihna om ahi. Tua ahih manin ah minam vaikhawmna khat peuhpeuh ah zong ei a lian ahi lo hangin ah kisang kawikawi thei phot lehang tua panin ah kei a i cih teltak den peuhmah le bel cikmah in ah kipawlkhop theihna, kithutuahna, kipumkhatna ngei lo ding hi. Adjustment maw. Nambat nihna ah uatluatna peuhmah pel ding. Thuhilhsia a lian 7 a neu 18 ah Solomon kumpipa in bang na ci hiam cih leh, Pasian a kihtate in ah a uanglua limlim pel hi ci ngiat hi. Tua ahih manin hih lai munah na khat peuhpeuh uanglua mahmah khengval lo ding tua thupi. Gentehna in ah Zomi ka it hi, Zomi nam it ding, hoih lua, it ding mah hi. Ahi zong Zomi lua kinei in ah minam dang khempeuh muhdah sawm, tua pen a uanglua hi ta hi. America gam ah kipawlna khat pen KKK kici, Ku Klux Klan kici. Tua pen pen vun kang, mi kang taktakte kipawlna hi na. Tuate in bang ci hiam cih leh white supremacy. Mi kangte pen leitung mi khempeuh lakah Pasian in a dangte sangin sangzaw hong bawl hi ci-a a um ngiat uh hi ve. Tua ciangin mi vomte khawng simmawh, Asia lamte khawng simmawh, thu om lopi a mu uh leh vua that. Tuate in pen amau mi kang minam it hi mah hi ve. Ahi zongin extreme a uanglua mahmah a it uh ahih manin ah minam dangte muhdahna suaksak lai sam uh. Tua ciang hoih nawn lo. Tua ahih manin Zomi i itna ah, Zopau Zogam i itna ah midangte galbawl ding cihna hi lo hi. Tua ciangin thu khat peuhpeuh zong en kim thei a, uanglua mahmah bang hiam khat a kihkhak leh maw, tua pen thanuam pah kei cih bang liang lungsim i neih loh ding pen tua thupi ding hi. A sawn ya ua ding maw. Tun ISIS i cih, Taliban i cihte khawng Muslim mah hi lel ahi. Ahi zong moderate Muslim, Muslim hoih mahmahte pen hoih hi lel ahi. Ahi zong tua ISIS te khawng in ah Muslim lo khempeuh hihte pen bel dawi biate thah mang ding cih pen amau tupi dih mawk ahih ciangin bangmah mawhna om ta kei leh amau updan a um lo a Muslim dangte mah zong a thatthat mai uh. Tua pen extreme. I Zomi itna ah zong tua bang dan i tun khak loh ding pen thupi ding hi cih tuni-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah a tawpna lam nawh to pian ni-in ah Zomite i pu i pate thuman minam hong kiciamteh hi. Mangkangte in zong thuman hong ciamteh. Mangkangte guk lai in maw. Tua ciangin ah sangmang hong pai masa Carson bangin ah a Shuchinte lakah sep lai in hih Zomite pen a kiam a, a kim a pam a midang namte tawh kibang kei, thuman uh muanhuai uh citak uh ciang ciapteh hi. I pu i pate a theiteute peuhmah in thuman minam hong ciaptehsak hi. Ahi zongin ah tuhunte Zomite i kim i pam hang hiam bang hiam kithuman nawn lo. Zuau lampi kitawn ta. Zomite kia zong hi kei. Leitung in ah thuman pan zuau lamah kalsuan ta. Ken nidang America gam bang thupi sa mahmah hi. A thuman minam nak thuman lo hi ven, zuau bekbek na hi ka theih theih. Tuhun deuhdeuh ciang hi. Tua ahih manin ah thumanna ei khangthakte in ah zam kik ni, thuman in gamta ni. Pasian mai, mite mai-ah thuman sawm ni cih tua nakpi takin a hanthawn nuam hi. Tua ciangin ah a cing minam i hi ding maw. Pasian in ah tapa khat bek a nei hong pia, tua a tapa tawh na khempeuh hong pia thuah zaw mah, a lian 8 a neu 32. Pasian cing mahmah hi. Paunak a lian 11 a neu 25 ah, a cilte zawng semsem ding a, a cinte hau semsem ding hi. Zomi hi na cih leh tuni-in cit ding kisin in, sanggam u le nau. Cit ding kisin ngiat ding hi. Pasian thupha sangte pen micingte, America te cing mahmah ngei uh ahih manin ah leitung a gam hau pen a suak ahi. A galte nangawn a na vak gam hi. Kisai lo pia mi a huhuh, a huhuh kei te uh ahi. Tua in Pasian in thupha pia. Tulaitak a leitung a mihau pen pawl a pa, tawlkhat sung mihau pen a om den Bill Gates bang, tunai mahmah hi coronavirus tawh kisai bawl nading a million, US dollar million 100 pia hi, va za deuh mahmah. Million 100 tawm lo hi. Tua bang dan a a piak, a zi tawh amau foundation nei in ah, Melinda Gates Foundation tawh pan a billion tampi tak leitung mun tuamtuam a diakdiak in ah pilna lam le cina damna lam a ding in ah tampi tak na hawmkhia uh. Tua ahih manin ah Zomite zong thupha i san loh leh cing photphot ni. Tuang hanthawn om. Pawlkhatte in ah cin nadingin hauh kul a sa hi ve. Hauh kul masa lo, i neih sunsun pan cing ding. Tua pan a Pasian a kilawm bang khangsaksak ding in ah i hauh le zong hau ding. Korintu nihna a lian 8 le 9 na en le uh cin, Macedonia gam a thu um mite zawn cih taka zawng ci ve Paul in. Ahi zongin ah Judah gam Jerusalem a kial a tunte, tua thu um mite huh nuam lo mahmah uh. Paul in ah amau zawngsa lua in a huhna uh la ngam lo. Tua ciang amau bang ci, ko zong hong kihelsak ta peuh un ci a leh nget uh hi. Tua ahih manin ah cit i cih pen lungsim in ah neih man hi lo. Tua na neih zah tawh a kicing thei lo ahi, sanggam. Tua ahih manin tuni-in cit kipan in. Ringgit 1 na neih leh tua pan cit kipan in. Tua citna tungtawnin Pasian nang thupha hong pia ding. A cingte hau semsem ding hi. Tua ciangin ah sanggam u le naute, tu laitak a ei amteng, Malay amteng bek zong hi lo, leitung bup a om Zomite in ah mailam ah Pasian in thupi a sak pilna mah thupi sa ni. Paunak a lian 4 a neu 7 ah pilna thupi pen hi. Na neihsa khempeuh na bei lawh zongin pilna zong in. Solomon in ah Pasian tungah pilna a nget ciang Pasian nuam hi ci mawk hi. Pasian nuam lo mahmah ahih manin a nget loh hauhna, minthanna, vangliatnate zong pia hi. Hauhna na ngen leh pilna pia het lo ding hi. Pilna a nget manin ah hauhna pia. Tua ahih manin sanggam u le naute, Zomite in tuni-in ah hauhna lunggulh masa kei ni. Vangliatna a tuamtuam, minthannate lunggulh masa kei ni. Pilna lunggulh leng tuate Pasian in hong piak beh ding hi. Pilna thupisak ta ding hi hang. Pilna tawh kisai in ah ei Zomite in ah sum le pai thupi sa in ah, i lawmte in pilna thupi sa ahih manin ah, gam thumna tung ciatciat amau sang peuh na kahkah in, tu-in amau mipil tampi tak om ta. Ei pen tua bang a gen ding kitam nai lo, kiom nai lo mai. Tua hang mahmah in i mailam pen dahhuai simsim ka sak tua hi. Pilna thupi sa ni. Pilna bulphuhte Pasian in thupha pia hi. Tua ciangin ah hih leitung gam 40 a i kithehthangna pen Pasian geel ahih manin ah a thupi penpen, the presence of God, Pasian ompihna tawh i nuntak ding tua hong hanthawn nuam ing. Mosi Pasian in ah, Egypt ah va pai inla ka mite Pharaoh khut sung pan va lakhia in, a cih leh Mosi in bang ci, Who am I? Kei kua hi peuhmah tua bang sem ding a sawl na hiam ci. Tua leh Pasian in bang ci, Hi kei lua Mosi, nang a pau zong a thei, nang a pilna sang pen mah hi ve, tua na ci peuhmah lo. Bang na ci a? I will be with you. Nang tawh om ding hi, piang ding hi ci. Sanggam u le naute, tuni-in na vai bang, Pasian hong ompih leh piang ding hi ci. Nang pil kul kei, nang siam kul kei, nang kipeizawh kul kei. Pasian tawh na om hiam? The presence of God, Pasian ompihna na nei hiam? Tua mahmah tuni-in ah i ngaihsut ding hi. Joseph a ute in zuak, Egypt a tun ciangin ah pau theih lohna, pau zong thei lo, ngeina zong thei lo, tangval lo khat. Ahi zongin ah Piancil a lian 39 a neu 2-na, Zawtah Egypt a tun ciang Pasian in ompih ahih manin ah mi maipha ngah. Tua le thuman lopi a thong sung tung. Thong sung a tunte zong Pasian in ompih ahih manin ah Piancil a lian 39 a neu 20 pan 22 ah Pasian in ompih, God was with Joseph. Ahih manin ah thong mangpa maipha ngah. Tunin i kisaipih khempeuh i maipha i ngah nadingin ah Pasian ompihna tua thupi hi ci-in ah i phawk ding a hi. Tua ahih man sanggam u le naute, Zomite kisap, tu laitak Zomite kisap bulpi Pasian ompihna. Ni khat ni ciang gam thumna na tung zong, America na tung a, Australia na tung a, Europe gamte na tung zong, Malay na ciam na om suak uh ahi zong, Kawlgam ah na hong ciah uh ahi zongin ah Pasian tawh na omna kua le pha zo kicing hi. Koikoi na tung zongin Pasian in hong ompih kei leh tua tengah gualzawhna le thupha om lo ding hi. Pasian ompihna ah gualzawhna le Pasian thupha om hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, lungkia kei un ci-in ah vaikhak nuam ing. Joshua a lian 1 a neu 9, Joshua kiang Pasian bang na ci? Lungkia ken, lau ken, nang tawh na paina peuhpeuh ah kong om ding hi ci. Tua ahih man tuni a hong kikhawm i tengah Zomite, hong kikhawm lo Malaysia Zomite, leitung mun khempeuh kiuliam Zomite aw, Pasian tawh na pan nak teh lau ken, gualzo ding hi teh. Nate nang deih bangin ah zan khat zan nih thu, kum khat kum nih thu zong piang khol kei kha inteh. America sangkah dia ka kithawi in ah, tu hun bang dan a, Amali tawn ahi zongin ah direct a visa tawh America student visa tawh pai cih te pawl a kitheih ma hi in ah. Tua ciang India pai to. India tawlpi khat om. India gam mi suak, India passport siau tawh pan a India pan American visa siau. Inn pan ka paikhia zawh kum khat le lang ci America tung kei. Tedim pan a khe tawh kipan a khe ngiat. Lamkal haksatna tampi tak om. Ahi zong ka lungsim tawng hih pen Pasian hong deihsak, Pasian in hong ompih hi cih tel lua ka hih ciang lungkia vet lo in ah, Pasian in zong hong ana phial in hong tangtungsak e maw. Pasian ki-ana sak le lo thu ngen ngen mai uh. Meigong nu thukhen mangpa in ana hel ta in ah nawngkai e ci a thu a khensak mah bangin ah, Pasian ompihna nei peuh leng Pasian hong tangtungsak. Calcutta ka om lai bangin ah sumbawl teng pai zelzel uh in ah, a hai pianpian hong sa uh hi. Sum la pia khat zong nei lo. Amau khat teh dawh a om hi mai kai. Ciah kik nang sum nei lo hi leh kidongsak, sum kidong in ah, a ciah nading vaihawmpih ni cih khawng kei thei lo peuh na kikumkum hi tuan nung gen uh ciang. Ei ang ken awlmawh kilkel lo, hih pen tangtung ding cih ka lungsim khat a Pasian theihsakna nei kai. Pasian in a lamdang taka passport ngah nang, visa ngah nang, an nek tui dawn haksa hun zong om mah, ahi zong Pasian puksisak lo. A tawpna hong tangtungsak ahi. Tua ahih man tunin sanggam u le naute, na vaite uh, gam thumna pai nading vai zong in ah, na nasep zon vai zong, bang ahi zong, UN khat, vai khat peuhpeuh, no deih bang lianin zong piang khol kei kha inteh. Lungkia kei un, Pasian tawh om na kua le hun khat ahi kei, hun khat in ah Pasian gualzawhpih ding hi. Topa min thang hen. Tua nang gel bang lian a hong pian kei leh